Lo konjingalwazi washicilela amaphepha ngaphaya kwamakhulu amathathu ephuhlisa ezempilo kweli lizwe. Ukusweleka kwakhe kwaphawula nangakumbi imiba ichaphazela izifundiswa ezimnyama kwiiyunivesithi zeli. Phakathi kweziphakamiso zeligqiza kukuba kusungulwe inkqubo eza kuncedana nabasebenzi ekuphelisweni kokucalucalulana. It has always been our view that what led to Professor Mayosi's death was in fact the deep-seated racism at the University of Cape Town. Eligqiza likwaphakamisa ukuba kumele kulinganiswe izidingo ezilindeleke kubaphathi kwanolwazi oludingeka kuzifundiswa. Amatshantliziyo athi le ngxelo ingqina uluvo lwabo malunga neengxaki ezikhoyo kule yunivesithi. In its findings, it states categorically clear that in fact the accusation against students that were attributed to students being part or directly or indirectly linked with the death of Professor Mayosi were in fact false. Le ngxelo ikwaphakamise ukuba ugcinwe umzilo oshiywe ngunjingalwazi Mayosi kwaye oko kuquka ukunika abafundi izibonelelo zokufunda egameni lakhe kwanokuthiywa kwezakhiwo zale yunivesithi ngegama lakhe. Ibhunga leyunivesithi lithi lithwalise uxanduva isigqiba sayo ukuba lize neendlela eziza kusetyenziswa ngayo eziziphakamiso. Ukanti udade womfi Advocate Ncumisa Mayosi uthe usapho alukazukuphefumla ngale ngxelo.